Pazite na opasne rupe. Pa zbori be Davor. Ovdje je put strman. Ti zašao si so mene. Davor ne zbora. On ne zboraš u vozan, ne teša s njim. Da. Pravo srce. Ovdje nemojte da motate bolo, možda pocepate gume. Pogledate ovu divnu prirodu koja je izuzetno dobra, lepa, tako reći netaknuta priroda. Kao što vidite, saobraćaja ima dosta. Aracka. Da. Pazite na rečicu koju prelazite. Obavezno prvu. Ima komentare od pozadnje, jel? Nalazimo na prvi parking koji je odlično obezbeđen. Snabdevana benzinska pumpa sa svih motornih goriva. Da. Tako da kad zbore, Bite? Bite. Niente. Por favor. Ti da ćutiš.